Nai tongnai jotoni khapangni tak tei bukhuk chwngno tinini kwtal video o lamsogo. Tamni hwnkhe tini norokni bagwi belai kheno nangkukmani kokthai tubui phaikha tei khapangni tak tei bukhuk chwng. Tini chwng saboni chubachu nang, chwng saboni hamjakmung nang. Hani bagwi tini ang obo hai kokthairokno tubui phai tongo. Khe norok ani tinini kwtal video no skip khlaiwi nai tongdi. Norok chajagwi kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok subscribe khlai di, ani video no chajagwi nai tongkha hwnkhe. Khe khapangni tak tei bukhuk chwng ang porinai. Ano khairok jadi, o Kaitor, ano khairok jadi. Tamoni hinba ang nini thani khorok bomphaio. Sokomornai nokbar kotor laiya sak ang nini kangkhung sokolomo bomnai. Khe khapangni tak tei bukhuk chwng. Tini belai kheno kokthai nangkukmani. Ano khairok jadi, o Kaitor. Chwng saboni khairokmung nang? Chwng saboni khairokma nang? Khe khapangni tak tei bukhuk chwng. Chwng tini kwthar kwthang Kaitorni chwng tamo khairokmung nango chini sakao, nukhungo tei dophani sakao. Khe khapangni tak tei bukhuk chwng. Nwng judi soino kaisa ni khairokmung manya hwnkha khe, nwng kaisa ni help maya hwnkha khe, tamo nini belaino lengprojak, lengprajak. Khe haino khapangni tak tei bukhuk chwng. Chwng nai naidi, chwng lengwi bachai maya wngwi tongphuru, chwngno lengla rwphainai. Chwng twi kangwi tongphuru, chwngno twi khopchak kha rwnai. Bini bagwi chwng tamo khlaina nang? Khe khapangni tak tei bukhuk chwng. Abono chini kwthang Kaitorni kaisa khairokmung nango. Khapangni tak tei bukhuk chwng chini sakao, chini nukhungo tei dophao. Hwnkhe chwngno kwbangma sokomornairok tongo. Khe chwng haini bagwi chwng tamo khlaina nang? Kaitorni thani bo tamo chwng khorok bomwi tongnani nango. Tamo chwng bini kangkhung tolao khe chwng tamo khepjagwi tongnani nango. Naidi, toling toksarokno bangkharna phaikha hwnkhe, o tokmarok bwsano bini kangkhung tolao khe tonwi tono huiwi. Abo just kaisa example. Hwnkhe naidi, chwng bo haino chwngno tabuk kaisa sokomornai. Chwng tamo bini yakni chwng katiwi tona hwnkhe chwng Kaitorni kangkhung tolao chwng bini thani o tamo khorok bomwi kaham khe suri tongnani nango. Chwng huijagwi tongnani nango. Khe haini bagwino khapangni tak tei bukhuk chwng, chwng abo hairokno sai manani nangkha tabukni jorao. Khapangni tak tei bukhuk chwng. Haini bagwi tini aswkno norok jotono no hambai.